Miray, tavşan ve kaplumbağaya gülümsedi. Yarışın hakemi olacaktı. Tavşan, ben en hızlıyım dedi. Kaplumbağa gülümsedi. Görelim bakalım. Miray, 1, 2, 3 dedi ve yarış başladı. Hop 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 tavşan koştu. Kaplumbağa tıngır mıngır yürüyordu. Tavşan geriye baktı. Çok yavaş. Tavşan yoruldu. Bir ağacın altına uzandı. Biraz dinleneyim dedi. Tavşan uyuyakaldı. Miray gülümsedi. Oyunu bozmadı. Kaplumbağa yavaş yavaş ama hiç durmadan yürümeye devam etti. Miray, aferin kaplumbağa, pes etmiyorsun dedi, gülümsedi. Ve kaplumbağa bitiş çizgisine ulaştı. Kaplumbağa kazandı. Tavşan şaşırdı. Üçü birlikte güldüler. Sabır en iyisi.